byw mewn castell saith, gyda gwaliau a ffrindiau. Ysgrifennwyd a darlunwyd gan Sarah L. Dolan, cyfieithwyd gan Claire Healy. Pethau sy'n mynd gwych yn y nos. Aeth pawb yn y castell i'w gwlau yn gynnar. Wel, dim pawb. Pan mae'r haul yn machlud a'r lleuad yn codi, dyna'r amser i'r llygod fywiogi. Nid gwalia y llygoden oedd yr unig lygoden i fyw yn y castell canol oesol. Roedd llawer o lygod eraill hefyd. Gwych, gwych! Gwych, gwych! Esgusodwch fi am dorri gwynt! Gwych, gwych! Gwych, gwych! Gwych, gwych! Cnoi y bwyd. Blasus, dasus! Neidio dros ganhwyllia. Aw! Cnocio'r esgidiau tal. Bum! Cuddio o dan hetiau. Yn cuddio rhag nid y llygod oedd yr unig rai a oedd yn effro yn y castell canol oesol yn y nos. Roedd na gath hefyd. Lladd y llygod bach a mawr i gadw'r castell yn lân. Roedd Medrod yn crwydro yng nghanol nos yn dawel o fan i fan. Bw! Ond weithiau, yn y nos, y pethau bach sy'n rhoi'r braw i chi. Brensiach.